Згодна меню у столовой першай брэсцкай школы мясны дзень. На плите готовятся гуляш и бульба. Повары говорят, детей имкнутся накормить якостно. Ну, мы стараемся, естественно. Во-первых, у нас это двухнедельное перспективное меню, с учетом, чтобы соблюдалась и калорийная ценность. Поэтому мы стараемся так, чтобы и салатик был, и второе такое было, и питье. Мне очень нравится, как мы питаемся в школьной столовой. Тут всегда очень разнообразные блюда. У меня даже есть свои предпочтения. Мне очень нравится, когда дают сырники, плов или рыбные блюда. Школьным харчаваннем Ксюша задоволена и мать дзяўчынкі. Я, как любая мама, конечно же, хочу, чтобы мои дети были здоровыми. А здоровье, оно, в принципе, напрямую зависит от рациона питания. Здесь, в школе, оно всегда разнообразно. Разнастайнае, а галоўнае якаснае. Такая задача ставіцца перад школьным харчаваннем. Новы кансультатыўна-адукацыйны праект «Школьное харчаванне здаровае і рацыянальнае» заклікае павысіць дасведчанасць аб здаровым харчаванні і як вынік зарабіць яго карысным и бяспечным. Сегодня, к сожалению, тенденция у многих детей и родителей, к сожалению, не соблюдается это рациональное и здоровое питание. Появилось много всяких, как говорится, соблазнов. К сожалению, эти соблазны легко доступны детям. Да и, наверное, еще встречаются и в буфетах школьных, хотя мы за этим строго следим. И поэтому, конечно, дети уже в раннем возрасте наживают себе, можно так сказать, всякие болезни желудочно-кишечного тракта и других органов. Поэтому, естественно, что не замечать это невозможно. Спецыялістаў насцярожвае той факт, што з узростам колькасць дзяцей, аднесеных да першай і другой груп здароўя, памяншаецца, і адпаведна павялічваецца працэнт тых, хто аказваецца ў трэцяй і чацвёртай групах. Праект «Школьное харчаванне здаровае і рацыянальнае» заклікае пераламіць тэндэнцыю. Стартавала акцыя на базе школы нумар 1 абласнога цэнтра. Школьнікаў пазнаёмілі з тым, што такое здаровае харчаванне, а таксама прэзентавалі стравы здаровай ежы. Іх густ і карысць маглі ацаніць і дзеці, і дарослыя. Мне, допустим, понравились и свекольные котлеты, и рыба с добавлением творога. Надеюсь, что вот такие элементы здорового питания будут широко внедряться не только на таких профилактических акциях, но и в повседневном питании наших детей. Проект по здаровому харчаванню охопіць увесь рэгіён, а галоўнае, ён не будзе бестэрміновым. Школьнае харчаванне тэма гарачая, як сама ежа, і спецыялісты абяцаюць, што не дадуць ёй астыць. Людмила Салдзин, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».